Na ni. Gwych. Croeso mawr I bawb I Clwb Sparci. Mae gennym ni Daniel o Technocamps efo ni heddiw, a Daniel sy'n mynd I rhedeg y sesiwn rhaglennu yma I ni. Dwi'n gwybod bod yna lot o blant a hefyd oedolion wedi bod eisiau y sesiwn yma, so boed chi yn rhiant sy'n gwylio efo'ch plant neu'n plant, dwi'n siŵr bydd yna lot fawr I chi ddysgu. So Daniel sy'n mynd I rhedeg y sesiwn, mi ydyn ni hefyd yn fyw ar Facebook heddiw, ac os gen rhywun unrhyw cwestiynau, fedrwch chi gadael nhw ar ôl hyd yn oed y sesiwn ar y fideo Facebook a fedrwn ni ddod I helpu chi. Ond mwynhewch a drosodd I chdi, Daniel. Gret, diolch yn fawr Emily. So croeso pawb, fel Emily'n dweud, fe yw Daniel a dwi'n gweithio I Technocamps yn Brifysgol Bangor. A da ni'n rhedeg, I rai ohonoch chi sydd heb 'di clywed o Technocamps o blaen, da ni'n cynnal lot o gweithdai STEM, sydd yn gysylltiedig ag pynciau STEM, ar draws Cymru. Heddiw yma, da ni am edrych yn bennaf ar yr adran technoleg o STEM, wrth greu app mewn ar gwefan o'r enw code.org, a da ni am dilyn cwrs o'r enw AppLab heddiw yma. A da ni am bod yn rhaglennu trwy defnyddio iaith rhaglennu o'r enw JavaScript. Felly, be dwi am wneud jyst I ddechrau ni ffwrdd heddiw yma ydy jyst mynd trwy'r broses efo chi. So dwi jyst am rhannu fy sgrin yn sydyn. So gobeithio gall pawb gweld hwnna'n iawn. So fel o'n i'n dweud, croeso pawb I Clwb Sparci heddiw yma. Da ni am edrych ar AppLab. A da ni am rhaglennu trwy AppLab gan ddefnyddio JavaScript sydd yn iaith rhaglennu sydd yn gysylltiedig llawer iawn a yr we hefyd. Os da chi'n paratoi gwefannau ac yn y blaen, mae lot o'r pethau sydd yn mwy interactive yn gallu gweithio trwy JavaScript mewn ffordd. So pan da chi'n rhaglennu ar y we I paratoi gwefannau ac yn y blaen, fysach chi'n defnyddio HTML, CSS a efallai JavaScript hefyd. Ond heddiw yma, da ni am creu app gan ddefnyddio JavaScript. A mae'n dilyn yr un broses, ond da ni am defnyddio blociau yn lle gorfod sgwennu popeth allan fel fysach chi os fyddwch chi'n rhaglennu ar y we ac yn y blaen, da ni am defnyddio blociau gwahanol I adeiladu rhyw fath o templed gallwch ehangu arno ar ôl y sesiwn yma I greu gêm aml ddewis fel multiple choice story mewn ffordd da ni am creu. A da ni am paratoi hwn trwy gwefan o'r enw code.org. Nawr, pan da chi'n rhaglennu trwy code.org, I accessio yr cwrs yma, mae rhaid iddo chi cael login. Mae'n digon hawdd paratoi login. Na I ddangos y broses I chi'n sydyn rwan, jyst rhag ofyn fysach chi'n licio dilyn ar hwn adra. Ond bydd rhaid I chi paratoi rhyw fath o login, ond fel dwi'n dweud, mae'n reit hawdd I gwneud. Felly, be dwi am wneud ydy, jyst stopio rhannu'r sgrin yma efo chi gyd. A dwi am newid y sgrin dwi'n rhannu I fod yr un sydd ar y we. So, just clicio ar hwn. Na ni. OK, so gobeithio gall pawb gweld hwn. So, da ni am dilyn yr tutorial yma ar enw code.org. Fel o'n i'n dweud gyna, mae rhaid I chi paratoi login. Mae yna ychydig o... mae yna broses reit hawdd I ddilyn. Pam da chi'n mynd i'r gwefan code.org, na I just weld yn sydyn os gallai ddangos I chi, na I just logio allan o hwn. Na ni, so pam da chi'n mynd I code.org am y tro gyntaf, ar ben y sgrin yn fama, mae yna bwtom create. Os da chi'n clicio ar hwnna, mae o'n bosib I chi dilyn y broses AppLab yn fama. Ac os dwi'n clicio ar hwn, fel mae'n dweud, mae rhaid I chi paratoi cyfrif cyn I chi parhau efo'r sesiwn. Ond fel dwi'n dweud, mae o'n reit hawdd I ddilyn, just clicio ar create an account yn fama. Neu gallwch chi seinio fewn hefyd efo Google, neu Facebook, neu Microsoft bynnag sydd ganddo chi. Ond ar ôl gwneud hynna, mae'n bosib I chi dilyn llawer iawn o cyrsiau gwahanol, ddim just yr un da ni'n gwneud heddiw yma. Ond fel o'n i'n dweud, heddiw yma, da ni am dilyn y cwrs AppLab. Iawn, a mae yna chydig o fideos mae AppLab ei hyn wedi paratoi wrth I ni mynd trwy'r sesiwn yma, a mae groeso chi gwylio heina hefyd. Ond fel o'n i'n dweud, na I mynd trwy'r broses efo chi, a esbonio beth mae popeth sydd yn digwydd yn gwneud mewn ffordd. Ond mae yna lot o fideos hefyd ar gael trwy'r tutorial yma ar y gwefan code.org ei hun. Felly, hefo bob un
darn o'r cwrs yma. Ar ôl i chi gwblhau yr pwynt penodol o'r cwrs, bydd y siapiau yma yn newid i fod yn gwyrdd. So mae popeth yn gwyrdd gan i yn barod oherwydd dwi wedi dilyn y cwrs yma o'r blaen. Ond i chi, mae'n siŵr bydd o'n llwyd, dwi'n meddwl. Felly, wrth i chi gwblhau bob tamad o'r cwrs yma, fydd o'n newid i gwyrdd. A dyna lle da chi'n gallu, os da chi angen mynd yn ôl at yr dasg mewn, os da chi'n gymryd brec neu rhywbeth, mae o'n bosib i chi gwneud hynna wrth i chi mynd trwy'r sesiwn. Felly, nawn ni paratoi, nawn ni ddechrau ffwrdd. So mae wedi seinio fi allan, so dwi just am seinio nôl mewn ymddiheuriadau. Na i just seinio nôl mewn yn sydyn, a na i ail rhannu fy... Ie. Na ni, reit, dwi'n ôl fewn rwan, so gad i fi just mynd yn ôl i AppLab, 2 eiliad, ymddiheuriadau. Oedd y poeni. Lwyso hwn yn ôl. Na ni, my dashboard, continue lesson. Na ni. Nôl i fyma. Na ni, reit, and share screen. Na ni, reit, da ni nôl. So, ymddiheuriadau am hynna. So, da ni nôl rwan i'r sgrin yma. So, hwn di'r cam gyntaf o'r cwrs. A be mae'r cwrs fel arfer yn gwneud ydy, mae'n esbonio iddo chi yn union beth ydych chi angen wneud ar top y sgrin y fama. So beth sydd yn digwydd ydy, mae'n dweud pethau fel, your goal is to make the screen green, iawn. A beth da ni'n wneud er mwyn allu cwblhau y dasg yma ydy, da ni'n dragio y blociau gwahanol yma o un rhan o'r sgrin i'r llall. So ar y funud, ar yr ochr chwith yn fama, fydd wrth i ni barhau trwy'r cwrs, fydd mwy a mwy o blociau yn ymddangos, ond mae o'n setio ni off mewn ffordd reit syml gyda un bloc, sef y set property bloc yma. A beth da ni'n neud ydy, da ni'n dragio a dropio o'r chwith i'r darn yma, sef y workspace yma yn y canol, a bydd disgrifiad o beth sydd angen cael ei gwblhau fel arfer ar dop y sgrin yma. So, i'r dasg yma, beth mae'n dweud ydy, drag in a set property block, use the drop downs to set the background colour to green. Felly, os dwi'n symud y bloc yma i fewn i'r man yma, mae'r bloc yma'n esbonio iddyn ni pa darn o'r app sydd yn fama, sydd am gael ei newid wrth iddyn ni newid yr properties sydd yn y nodweddion gwahanol sydd yn bodoli yn y bloc yma. So screen 1 di enw'r sgrin yma. So os da chi'n rhoi eich llygoden dros y sgrin yma, fel y virtual smartphone yma mewn ffordd, mae'n dweud ID :screen 1. So hwn di screen 1 yma. So be mae'r bloc yma'n dweud ydy, da ni am newid screen 1, da ni am newid y darn background colour, a da ni am newid y lliw i fod yn rhywbeth gwahanol. So be mae'n dweud ar y funud ydy, mae'n gofyn iddyn ni newid y sgrin yma i fod yn wyrdd. Ar y funud mae o'n goch. So os dwi'n rhedeg pwyso run yn fyma rwan, fel da chi'n gweld, mae'r sgrin yn newid i fod yn goch. Ond da ni eisiau newid y sgrin i fod yn wyrdd. Felly gallwn ni newid, trwy clic ar yr saeth bach yn fyma, gallwn ni newid pa liw fydd y cefndir y sgrin. So dwi am newid o fod yn wyrdd. Da ni angen pwyso reset ac yna run eto. A fel da chi'n gallu gweld bellach, mae'r sgrin di newid i fod yn wyrdd. Felly, os da chi'n stuck ar unrhyw bryd a mae ganddo chi gwestiwn, mae groeso chi ofyn fel Emily yn dweud trwy Facebook ac yn y blaen, a da ni yma i helpu chi. Mae yna ychydig o hints yn yr app ei hun hefyd. So mae yna bwtom yn fyma sy'n dweud os ydych chi'n stuck, cliciwch yma, a mae hynna'n wych hefyd. Ond na i gweithio trwy'r tasga yma ar mor araf ac y gallai, ond os da chi'n teimlo, os da chi yn dilyn gartra, a os da chi'n licio iddo fi sbeidio fyny neu slofi lawr, mae groeso chi ddweud wrth Emily, a na i adjustio fy speed i siwtio chi, mae'n berffaith iawn hefyd. OK, so, da ni wedi cwblhau'r tas dechreuol yma, a da ni wedi newid y properties o'r sgrin i fod yn wyrdd.
sydd yn gwych. So dwi'n pwyso finish, a bydd o'n gofyn bob tro os da chi yn barod i symud ymlaen, neu os da chi eisiau barau i gweithio ar dasg. Dwi am pwyso continue, a wneith o lwytho'r sgrin yma i fyny rwan. Lle, da ni eto angen newid ychydig o nodweddion y sgrin sydd ganddo ni fama. Ond be da ni angen newid rwan ydy hwn, sef y label yma. So mae'r label yma yn cynnwys testyn, make me bigger and blue, a be da ni angen wneud ydy newid nodweddion yr testyn yma. A eto, da ni'n defnyddio y bloc yma, set property, ac os da ni'n dragio hwnna fewn i fama, fel da chi'n gallu gweld, mae yn gofyn pa property sy'n ni'n licio newid, wrth gwrs tro mae label 1 da ni'n newid. A be da ni angen wneud ydy newid y font size i fod yn 80 a newid y hue testyn i fod yn glas. Felly, bydd rhaid iddyn ni gynnwys 2 bloc set property tro yma, oherwydd mae yna 2 elfen o'r testyn da ni angen newid. Felly, i'r un dechreuol, da ni angen newid y font size i fod yn 80. Felly eto, da ni'n gallu clicio ar text colour, a newid hwn i fod yn, os dwi'n gwybod, font size. Yeah. A fel ydych chi'n gweld, mae ar AppLab yn newid yr priodwedd gallu newid pam ydych chi'n newid beth sydd yn y bocs yma. Felly tro yma, dwi am newid o'i fod yn 80. So dwi am teipio fewn yn y bocs yma 80. Wych. A hefyd mae'n gofyn iddyn ni newid yr hue y testyn i fod yn glas. So mae hwn yn barod i gael ei setio i text colour. A da ni am newid hwn i fod yn glas. So na ni. So os dwi'n pwyso run, eto, fel da chi'n gallu gweld, mae'r dangos yr un peth ar preview sydd yn fama, a mae o bellach yn glas. Nawr, os dwi'n clicio ar yr ochr dde yn fama, lle mae'n dweud show text, be da ni'n gallu gweld ydy yr ffordd fysa chi'n sgwennu y blocs yma. Efallai bod o bach yn fach, so na just zoomio fewn dipyn i chi cael gweld. Ond fel just yn fama, beth sydd ganddo chi ydy yr ffordd sy'n ni'n ysgrifennu yr cod yma trwy testyn yn lle trwy y blociau gwahanol. So os fysa chi'n hoffi trio rhaglennu trwy'r dull testyn, mae yna'n berffaith iawn hefyd os fysa chi'n licio cael go. Fel da chi'n gweld, mae o'n debyg iawn i sut fysa chi'n ysgrifennu'r blociau gwahanol, ond mae rhaid i chi teipio allan cynnwys yr cod. Felly mae fyny iddo chi pa ffordd da chi'n dilyn. Fel dwi'n dweud, dwi am parhau i defnyddio yr blociau, ond and actually, allan i zoomio fewn just dipyn bach mwy o chi, hefyd mae o bach yn fach. Na ni. Na i barhau defnyddio'r blociau gwahanol, ond fel dwi'n dweud, mae groeso chi clicio ar show text a drio rhaglennu trwy defnyddio testyn hefyd. A eto, mae groeso chi gofyn unrhyw cwestiynau am hynna hefyd. OK, so, da ni bellach di gael yr ffont yma i newid i fod yn glas ac yn size 80 sydd yn wych. So, da ni am parhau. Na ni, so bydd o'n lwytho. So, bellach be da ni angen neud ydy, da ni angen newid ychydig mwy o nodweddion gwahanol. So mae'n gofyn iddyn ni make the buttons red and blue, then change the text in the large orange label. So be da ni'n gweld yn fama ydy bod da ni angen newid yr blociau gwahanol yma i fod yn hiwiau gwahanol, a, wel, i gael ei edrych fel yr preview bach sydd ganddo ni yn fama. Felly eto, da ni am gorfod defnyddio y blociau property, set property yma unwaith eto. Nawr, be da ni'n gweld ydy trwy edrych, efallai eto bod y bach yn fach, ond pan da ni'n hofro yr llygodan dros yr block set property yma, mae'n dweud ID, property a value mewn bracedi wrth ymyl y gair set property. So, yn y fan yma, yr ID ydy enw yr gwrthrych da ni'n newid ar yr app. So fel da chi'n gweld yn fama, ID ydy label 1. So enw yr priodwedd yna ar yr app ydy label 1. So be da ni'n ddeud i AppLab ydy, da ni angen newid rhywbeth sydd efo'r ID yma i fod yn rhywbeth gwahanol. So yn y man yma, be da ni'n ddeud ydy bod rhaid i ni newid yr gwrthrych sydd hefo'r
enw neu'r ID label 1 i fod yn rhywbeth gwahanol. Felly, be da ni'n neud yn fama ydy, eto, da ni am newid ychydig o bethau gwahanol i fod yn lliwiau gwahanol a hefyd newid y testyn dipyn bach. Felly, eto, dwi am paratoi ychydig o newid yn nodweddion dipyn bach. So, set the background colour of the buttons to red and blue. Felly, os da ni yn cymryd y llygodan a rhoi y llygodan dros yr botwmau yma lawr yn fama, fel ydych chi'n gallu gweld, mae'r un ar y chwith hefo'r enw button 1, a mae'r un ar y dde hefo'r enw button 2. Felly, da ni'n gwybod, mwyn i ni allu newid yr priodweddion yna, da ni angen newid yr ID i fod yr un peth a be di enw rhain yn yr app ei hun. Felly ar y funud, da ni efo button 1 a button 2. Felly, dwi am ychwanegu, gan fod rhaid iddi newid tair peth gwahanol o fama, dwi am ychwanegu tair block set property, a i'r un gynta, dwi am ddeud bod, reit, dwi eisiau label 1, sef hwn, cael testyn gwahanol. Felly, da ni am ddeud, reit, dwi am newid y text, a dwi eisiau galw fo yn, na ni ddeud eto, croeso i clwb, os ni'n gallu sillafu, fes yna'n wych, Sparci, eto ymddiheuriadau os mae yna typos, na ni. Felly bellach, os dwi'n clicio ar run, mae o'n ddeud bod mae yna broblem. A beth sydd yn digwydd ydy, mae yna typo sydd yn bad start, ond fel mae'n dweud, mae'n dweud text, am ryw reswm mae jyst yn dweud text. Felly, na ni drio resetio a weld beth sy'n mynd ymlaen yn fama. So, enw o broses yma fysa debugging, lle weithiau, a dwi'n neud lot o mistakes hefyd pan dwi'n rhaglennu, mae'n digwydd i fi yn gyson, a mae'n jyst yn broses naturiol sydd yn digwydd pam da chi'n rhaglennu. Mae yna lot does na bydd fel arfer yn mynd yn berffaith y tro gyntaf pan da chi'n rhaglennu. Da chi'n sgwennu llawer iawn o code ac yna da chi'n pwyso run a mae'n dweud syntax error, rhywbeth yn bod in this line, something's wrong in this line, a mae rhaid i chi mynd yn ôl a trio gweld beth sydd yn anghywir. A mae'n broses hollol naturiol. Felly, os mae rhywbeth da chi'n cymryd o sesiwn yma heddiw yma ydy, pam da chi'n rhaglennu, please peidiwch â phoeni os da chi'n neud camgymeriadau, oherwydd mae o'n digwydd yn gyson i bawb. Mae o'n rhywbeth hollol naturiol. Felly, does na'm rhaid i chi boeni os mae yna rhywbeth sydd efallai ddim yn mynd yn iawn y tro gyntaf. So, dwi'n sicr beth yn mynd ymlaen yn fanna, so na ni drio newid o eto i weld beth sy'n mynd ymlaen. So, dwi jyst yn dweud test i weld os mae'n newid o tro yma. Ac am ryw reswm mae o dal yn dweud text. So, dwi'n sicr beth sy'n mynd ymlaen yn fama ar y funud. Gawn ni weld os mae yna rhywbeth yn bod efallai. Oce, dwi wedi ffeindio'r problem. So, beth sydd yn digwydd ydy, mae'r cod ei hun, oherwydd dwi wedi gadael bob un o'r IDs yma yn label 1, pam dwi'n pwyso rhedeg, beth sydd yn digwydd ydy, mae beth sydd yn y bocs dechreuol yma yn newid i fod yn rhywbeth hollol gwahanol. So ar y funud, beth sydd yn digwydd ydy, oherwydd dwi wedi dweud label 1 a label 1 tair gwaith, mae beth sydd yn y bocs yma yn cael ei overrideio gan beth sydd yn y bocs yma, ac yna beth sydd yn y bocs yna. Felly, camgymeriad fi oedd yna ac dwi'n ymddiheuro. So, dwi am just cymryd rhain, deletio rhain am funud, a dwi am newid hwn i fod yn croeso, eto, yr un typo bob tro, croeso i clwb Sparci. Reit. A ni drio fo rwan i weld os mae'n gweithio. So, reset, run, na ni, reit, OK. Errors resolved. Felly, da ni wedi trwsio'r error yna, sydd yn wych. Ond da ni dal efo chydig o beth arall i wneud, sef newid background colour yr ddau bwtwm sydd yn bodoli yn fama. Felly unwaith eto, da ni'n gallu defnyddio set properties yma, a tro yma, wrth gwrs, dwi am sicrhau bod dwi'n newid yr IDs i fod yn button 1 a button 2, fel bod dwi'n overrideio beth sydd yn label 1 eto. A yr unig peth da ni angen newid yn rhain ydy lliw yr bwtwmau gwahanol. So, i button 1, sef yr un ar y chwith, dwi am newid o i fod yn background colour, a dwi am newid hwn i fod yn goch, a wedyn i'r un ar y dde,
dwi am newid o i fod yn glas. Na ni. Ac os dwi'n pwyso reset rwan a run, fel da chi'n gallu gweld, bellach mae'r lliw y dau bwtwm yma di newid i coch a glas. A mae'r testun sydd yn bodoli yn y label 1 mae'r top y sgrin di newid i fod yn croeso i Clwb Sparci. So we're back on track, dwi'n meddwl. So, gwych. OK. So, finish, continue. Ac eto, yn sort of trwy ganol yr sesiynau yma i gyd, beth sydd yn digwydd ydy, mae yna fideos bach yn ymddangos sydd yn gallu rhoi chydig o hints i chi. Mae AppLab di creu rhain. Mae'n reit difyr, so os fysach chi'n licio hoffi gwylio heina, mae groesio chi'n neud wrth i chi mynd trwy'r sesiwn. Ond beth da ni am wneud rwan ydy symud ymlaen i wneud yr app yma ychydig bach mwy yn interactive. A beth da ni'n paratoi fama ydy rhywbeth o'r enw function. So mae'n siŵr, os dwi'n newid i show text, falle bydd o bach yn gliriach i chi, da ni'n paratoi rhywbeth rwan o'r enw function. Yn y byd rhaglennu, mae functions yn defnyddiol iawn, oherwydd beth sy'n gallu digwydd efo function ydy, mae'n galluogi i ni allu ailadrodd cod mewn ffordd, mewn llawer iawn o mannau gwahanol yn yr sgript rhaglennu da ni'n paratoi. Be da ni'n am gwneud ydy newid yr cod yma i allu newid cefndir yr app i fod yn wyrdd pam da ni'n pwyso ar y button greenify yma. So beth sy'n digwydd ydy ar y funud, os dwi'n pwyso run, mae'r background, mae'r lliw y cefndir yn newid i fod yn las, ond da ni eisiau rhedeg function gwahanol sydd am galluogi i ni newid lliw y background i fod yn wyrdd pam da ni'n clicio greenify. Ar y funud, pam dwi'n clicio greenify, does na'm byd yn digwydd. A mae hynna oherwydd, ar y funud, does na'm byd yn mynd ymlaen yn y bocs yma. Mae'n hollol wag. So, na pwyso reset, ac os da ni'n hofro eto uwch ben y bwtwm gwyrdd greenify yma, mae'n deud ID y bwtwm yma ydy big button. Felly, da ni angen sicrhau bod on event big button click. So beth sydd yn digwydd yma ydy, mae'r on event block yma yn golygu pan mae yna rhywbeth yn digwydd yn y code. So pan mae yna rhywbeth yn digwydd yn y code, da ni angen i rhywbeth digwydd. So dyma be mae'r function yma am gwneud iddyn ni. A yr event sydd am digwydd yn y man yma ydy y click. So pam da ni'n clicio ar y bwtwm yma, mae rhywbeth angen digwydd. Ac wrth gwrs ar y funud, does na'm byd yn digwydd oherwydd mae'r function ei hun yn wag. Ond be da ni angen cael, be da ni angen neud ydy newid cefndir yr app i fod yn gwyrdd. Felly, pan mae'r code yn ddechrau, bydd mae cefndir y sgrin yn newid i fod yn las. Ond pan da ni'n clicio ar hwn, da ni angen newid y property yma. So set property eto. So, da ni angen newid yr property yr screen 1, sef hwn. So, da ni angen newid y screen 1 i cael background colour o gwyrdd. Na ni. A beth sydd yn digwydd ydy, os da ni'n clicio run, clicio greenify, mae'r sgrin yn newid i fod yn wyrdd. Iawn? Efallai bod ambell un ohonoch chi wedi sylweddoli bod mae yna rhifau yma jyst ar diwedd y rhestr lliwiau pan da ni'n newid y background. So da ni efo RGB a'r un yma sydd efo rhyw fath o hashtag a lot o rhifau. So mae'r RGB codes a'r hash symbol yma yn golygu hex code. So mae RGB codes a hex codes yn enghreifftiau gwahanol o ffyrdd gallwn ni setio lliwiau mewn apps ac ar pethau gwahanol ar website ac yn y blaen, trwy defnyddio rhifau gwahanol. Na jyst drio dangos enghraifft gwahanol i chi o hyn yn gweithio. Felly, os dwi'n yn hollol sicr pa liw bydd hyn yn creu iddyn ni, ond os dwi'n newid y rhifau yma enghraifft i fod yn 200, na ni ddweud 25 a 15, a gan i weld beth sy'n digwydd rwan. So mae hwn yn RGB code i ryw liw penodol, ac os dwi'n pwyso greenify, so mae'n rhyw fath o goch dwi wedi paratoi. A gallwch chi wneud hyn hefyd, fel dwi'n dweud, hefo hex codes gwahanol.
so os dwi'n tynnu hwn o fama, a dwi'n newid hwn i fod yn hex code, os dwi'n setio rhifau gwahanol yn fama, so gawn ni weld os mae hwn yn gweithio, a ni just dweud 1, 2, 3, 4, 5, 6, a weld beth sy'n digwydd. So reset, run, greenify, a mae'n rhyw liw llwyd glas mae'n paratoi. Felly mae'r rhifau yma yn gysylltiedig â lliw penodol, ac os da chi'n mynd ar Google a teipio fewn RGB code picker, y colour picker, neu hex code calculator, neu rhywbeth fel yna, mae'n siŵr, wneith llawer iawn o enghreifftiau gwahanol o gwefannau fel arfer, sydd yn galluogi i chi defnyddio rhyw fath o template lle da chi'n symud efallai gallai drio gweld os gallai gael un i ddod i fyny ar diwedd y sesiwn. Ond beth sydd yn digwydd ydy, da chi'n newid pwynt penodol ar rhyw fath o colour wheel, a beth sydd yn digwydd ydy, mae'n rhoi yr hex code neu'r RGB code o'r lliw yna iddo chi, fel mae'n bosib i chi fod yn mwy manwl o ran pa liw da chi'n dewis. Oherwydd weithiau, da chi'n eisiau just ddeud coch, gwyrdd, glas, melyn. Mae rhaid i chi fod yn fwy manwl o ran y lliw da chi'n dewis. A dyna beth mae'r RGB codes a'r hex codes yma yn galluogi iddyn ni wneud. OK, so da ni wedi adio yr on events yma. So dwi am parhau. A bellach beth sy'n digwydd ydy, da ni angen fod yn mwy, fel da chi'n gweld, lot mwy o code rwan iddyn ni newid. Felly dwi am just zoomio allan dipyn bach. A beth sydd am digwydd yn fama ydy, eto da ni'n defnyddio'r functions yma. A da ni angen, mae'n siŵr bod lot ohonoch chi wedi gweld, mae yna apiau penodol ar ffonau lle, os does ganddoch chi torch wedi cael ei adeiladu fewn i'r ffôn, mae yna apiau gwahanol lle pan da chi'n clicio ar y sgrin, mae o'n newid i fod yn full brightness a mae'n galluogi iddo fo gweithio fel rhyw fath o torch. Felly dyma beth da ni am creu basically yn fama, yw rhyw fath o app sydd yn gallu cael ei defnyddio fel torch. Felly da ni angen cwblhau yr code maen nhw wedi rhoi iddyn ni yn barod. So ar y funud, os dwi'n rhedeg hwn, os dwi'n pwyso on, mae'r newid y sgrin i fod yn switched on, ond os dwi'n pwyso off, does na'm byd yn digwydd ar y funud. So da ni angen cwblhau y code yma, fel bod mae'n bosib iddyn ni troi yr flashlight neu torch i ffwrdd. Felly, keep working. OK, so beth sydd yn digwydd yn fama, fel dwi'n dweud ydy, na just resetio hwn. Da ni efo 2 bwtom arall, on button, off button. So dyna IDs y 2 beth yma. A da ni hefo label 1 eto, sef cefndir yr app. Felly, ar y funud, mae'r on button wedi cael ei raglennu i newid yr background colour, so cefndir i fod yn gwyn pan mae'n cael ei glicio, a mae'r testun yn cael ei newid i fod yn ddu. So dyna beth sy'n digwydd. Da ni angen wneud yr opposite rwan i'r off button. So bydd rhaid i'r cefndir symud yn ôl i fod yn ddu, a mae rhaid i'r lliw y testun symud yn ôl i fod yn wyn pan da ni'n troi'r app i ffwrdd. Felly, unwaith eto, da ni'n gallu galw yr set property blocks, so dwi am dragio hyn i fewn, a mae'n bwysig sicrhau bod maen nhw'n disgyn tu fewn i'r on events block. Os da chi'n rhoi nhw tu allan, wneith yr app ddim gweithio yn y ffordd da chi'n disgwyl, oherwydd, os dwi'n pwyso run, fod da chi'n gallu gweld, mae'r app yn chwarae fyny dipyn bach, mae hwn yn newid i fod yn goch, oherwydd mae'r set property block yn newid y bwtom i fod yn goch. Does na byd yn digwydd pan da ni'n clicio ar off, a mae bob dim yn chwarae fyny dipyn bach. Felly, mae'n bwysig sicrhau bod mae'r blociau yma'n disgyn tu fewn i'r functions fel yn fama. So mae'n rhan o'r functions. Basically, mae bob dim yn disgyn, mae bob dim sy'n mynd yn rhan o function penodol yn disgyn tu fewn i'r curly brackets yma. So fel da chi'n gweld, mae yna un curly bracket, efallai bod bach yn fach, dwi'n ymddeheuro ar y screens chi, ond mae yna un curly bracket yn fanna, a mae yna un curly bracket yn fanna hefyd. A beth sydd yn digwydd ydy, mae'r curly brackets bach yma yn golygu popeth sydd tu fewn i rhain, dyna beth sydd yn digwydd o fewn y function da ni'n paratoi. Felly ar y funud,
a maen nhw hefyd yn fama, ond efallai dydyn nhw ddim mor glir, mae popeth sydd disgyn tu fewn i'r curly brackets yma yn rhan o'r function penodol yma. Felly, be da ni angen gwneud ydy cwblhau yr off button. So, eto, newid yr ID i fod yn off button. A wrth gwrs, da ni angen newid yr background colour, neu'r cefndir, i fod yn ddu. So, ar y funud, di hue ddu, diolch wedi cael ei diffinio yn y rhestr yma. Felly, mae groeso chi googlo yr RGB code neu'r hex code i'r hue ddu a dewis un o'r rhain. Neu, mae amball liw hefyd yn cael, da chi'n gallu just teipio enw yr hue a wneud o deall yn union beth da chi'n siarad wneud. Felly mae'r hue fel gwyn, du, coch ac yn y blaen, mae'n gallu just deall pa liwio da chi isio, just o teipio enw yr hue. Felly yn y fan yma, da ni'n gallu dweud, reit, off button, background colour, black. A wrth gwrs hefyd, da ni angen newid y testun i fod yn ôl yn gwyn. Felly eto, set property, off button, a text colour tro yma i fod yn white. A gawn ni weld os mae hwn yn gweithio. So, clicio run, turn the app on, a mae newid y testun i fod yn ddu a'r cefndir i fod yn gwyn. Da ni'n pwysio off, ac ar y funud, does na'm byd yn digwydd, oherwydd unwaith eto, mae yna ychydig o debygio da ni angen gwneud, oherwydd dwi wedi newid yr off button i cael hue gwahanol, yn lle yr label ei hun. Felly dyma be o'n i'n dweud, da ni gyd yn gallu gwneud camgymeriadau gwahanol pan da ni'n rhaglennu. Mae jyst yn mater o trio gweld lle yn union da ni wedi mynd yn wrong. Felly, off button, da ni angen newid i fod yn screen 1, a da ni angen hwnna i fod yn label 1. Da ni'n trio eto, on, a mae'n newid i fod yn on, off, a mae'n newid y sgrin i fod yn ddu, hefo flashlight app yn wyn. Felly, fel o'n i'n dweud, camgymeriad eto, angen neud bach o debugging, ond da ni, we're back on track unwaith eto, ond beth sydd yn digwydd ydy, jyst i symleiddio beth sy'n digwydd yn fama mewn ffordd. On event, sydd yn golygu pan mae rhywbeth yn digwydd yn yr app, yr event yw on button, neu off button, a yr event ydy click, sydd yn golygu pan da ni'n clicio ar y peth yna trwy defnyddio llygodan, neu eich touchscreen, mae rhywbeth angen digwydd. A beth sydd yn digwydd ydy mae'r sgrin 1 am gael cefndir gwyn pan da ni'n troio ar, a cefndir du pan da ni'n troio i ffwrdd. A bydd y hue y testun yn newid hefyd fel bod y dal yn ymddangos yn dibynnu ar hue y cefndir. Felly unwaith eto, mae o ar gael hefyd trwy'r ffurf testun yn lle'r ffurf blocia, ond mae'n dilyn yr un broses unwaith eto, lle da ni'n diffinio functions gwahanol yma mwyn paratoi i gael yr app i wneud rhywbeth gwahanol. Felly da iawn. So, finish a continue unwaith eto, da ni'n symud ymlaen rwan. So, rwan da ni'n gallu ychwanegu images a sounds, so lluniau a synnau gwahanol. Felly, OK, so mae hwn yn gallu bod yn mwy customisable mewn ffordd i gweithio i be da chi angen, fe fysa chi angen gwneud. Mae yna lot o ffyrdd gwahanol, lot o bethau gwahanol da ni'n gallu gwneud yn fama. Mae yna hefyd ffyrdd o defnyddio llyfrgell gwahanol o icons bach mae AppLab hefo yn barod wedi cael ei programio i fewn, ond mae groeso chi hefyd, fel fyddwch chi'n gweld mewn eiliad, defnyddio URL llun penodol. So URLs ydy'r pethau yma, sef fel arfer y pethau hir sydd yr cyfeiriad hir na, sydd yn bodoli jyst ar top eich screens yn yma. Hwn di URL, a mae URL yn gymryd chi i rwla ar y we, basically, so i gwefan penodol ar y we. A be mae'n bosib i chi gwneud ydy, yn eich appiau chi, ydy cymryd URL llun penodol, efallai o Google Images ac yn y blaen, a be wneud ddigwydd ydy gallwch chi roi hwnna yn yr appiau sydd ganddo chi. Be sydd wedi digwydd yn fama ydy, mae'r animal soundboard yma wedi cael ei paratoi iddyn ni'n barod. A os dwi'n rhedeg pwyso'r botwm run,
fel da chi'n gallu gweld, mae yna lluniau yn bodoli o mwnci, tigar a ceffyl. A beth sydd yn digwydd, os da ni'n clicio ar un o'r rhain, dwi'n siŵr os bydd y sain yn dod trwad yr live stream, ond os dwi'n clicio, efallai bod bach yn uchel, ond pan da chi'n clicio ar yr syniau gwahanol, y lluniau gwahanol yma, mae o'n chwarae sain penodol. A dyna beth sydd yn digwydd yn fama iddyn ni. So, be da ni angen gwneud ydy newid yr un ola yma i fod yn rhywbeth da ni isio iddo fo fod. So, nawn ni adio, dwi am zoomio allan just dipyn bach fel bod gennau bach mwy o le. So, unwaith eto, beth sydd yn digwydd yn fama ydy, da ni angen adio on event block. So, eto on event click sydd yn golygu pan da ni'n clicio ar yr llun ola yma, pedwerydd llun bydd rhywbeth yn digwydd. A da ni eisiau gael hwnna i chwarae rhyw fath o sain a dangos rhyw fath o lun penodol. Ac eto, mae yna llyfrgell o syna ac yn y blaen ar gael tu fewn i code.org sydd yn golygu efallai does na'm rhaid i chi dewis os oes ganddoch chi ddim syna sydd wedi cael ei storio ar eich cyfrifiadur ac yn y blaen, neu os ydych chi'n gallu ffeindio rai ar y we jymbwys oherwydd mae yna rai yn rhan o code.org yn barod. Felly, da ni'n gallu eto defnyddio on event block, so dwi am dragio hwn i fewn, a dyna fo. A wrth gwrs, da ni angen gweld, o dwi'n just pwysau reset, be di enw yr ID y bwtwm yma, ac wrth gwrs button 4 di hwn. Felly eto, on event button 4. So da ni'n dweud reit, pan da ni'n clicio ar button 4, mae rhywbeth angen digwydd. Felly, mae yna y blociau gwahanol yma'n bodoli unwaith eto, lle da ni hefo set properties ac yn y blaen. A be da ni angen gwneud ydy setio llun i ddechrau fo i button 4. A da ni'n gallu gwneud hyn ar ddechrau yr app. So pan mae'r app yn dechrau, un o'r pethau gyntaf bydd yn digwydd bydd yr llun yn newid sydd yn bodoli tu fewn i button 4. Felly, da ni am defnyddio set property, button 4, a da ni'n gallu newid hwn i fod yn image. So, os dwi'n dewis image o fama, mae yna eto mae'n bosib i chi defnyddio URL. Dwi just am gadael o i fod yn logo.png oherwydd, just i safio bach o amser, dwi just am sicrhau bod mae logo code.org yn ymddangos yn fama. Ond eto, mae groeso chi nôl unrhyw beth da chi isio o'r we i ychwanegu fel llun yn fama. Ond eto, dwi just am gadael llun code.org, logo code.org fel yr llun sydd yn ymddangos yn app fi. A be dwi eisiau ddigwydd ydy, dwi eisiau i'r bwtwm yma chwarae sŵn penodol pam dwi'n clicio arno. Felly, eto, da ni'n gallu defnyddio URL i nôl sŵn penodol. Eto mae o'n bosib ymchwilio, dwi'n meddwl, os dwi'n clicio ar yr saeth bach a dewis choose, mae yna llawer iawn o syna gwahanol sydd ar gael tu fewn i'r code.org. Felly, os dwi'n mynd i fewn i animals, fel da chi'n gallu gweld, mae yna sawl sŵn penodol ar gael. Dwi am ddewis, nawn ni mynd am pig a choose. A fel da chi'n gweld rwan, beth sy'n digwydd ydy mae URL yr sŵn yn newid i fod yn category animals /pig.mp3 sydd yn golygu, os dwi'n clicio reset a run, a dwi'n clicio ar you choose, oedd hwnna bach yn uchel. Ond beth sydd yn digwydd ydy mae o'n chwarae sŵn mochyn. So, eto, be da ni wedi gwneud y fanna ydy newid y property i fod yn, i fi logo.png sydd just llun logo app lab. Ond eto mae'n groeso chi dewis llun o ddewis chi. A wedyn mae'n chwarae sŵn mochyn am ryw reswm. Ond eto mae'n groeso chi ddewis unrhyw sŵn penodol neu ffindio un o'r we. A hefyd, wrth gwrs, fel ydych chi'n gallu gweld, mae'r testun
yn edrych yn debyg iawn i'r blociau, ond eto, da chi'n teipio fo allan yn lle defnyddio drag and drop blocks gwahanol. Felly, be da ni'n neud yn fanna ydy, da ni wedi newid yr app i fod yn llawer iawn mwy interactive. So mae yna mwy o elfennau rwan lle mae yna mwy o bethau mynd ymlaen. Da ni wedi gallu ychwanegu lluniau penodol, a hefyd da ni wedi gallu ychwanegu synnau penodol hefyd. Mae'n hefyd bosib wrth gwrs i ni newid testyn yr bwtom ola yma. So eto button for choose the text, a da ni'n gallu dweud yn fama, os dwi'n gallu teipio'n iawn, na ni. A beth sydd yn digwydd wedyn ydy, bydd o'r newid hwnna i fod yn mochyn, so bydd yn clicio arno fo, mae'n swnio fel mochyn. So mae groeso chi wneud unrhyw beth fel yna, neu customisio hwn i fod mor manwl gywir, mor manwl ac da chi isio. So da ni wedi cyrraedd cam newydd o'r paratoi app, lle da ni efo bach mwy rwan o control o ran sut da ni'n gallu dylunio yr app penodol yma. Da ni rwan di symud i fewn i rhywbeth ar enw design mode, rhywbeth mae AppLab yn galw yn design mode. So o blaen, oeddwn ni'n defnyddio code mode, lle mae'n bosib iddyn ni edrych ar y code sydd tu ôl i'r app. Ond bellach, da ni'n gallu symud ymlaen i design mode, lle mae'n bosib iddyn ni cymryd, dylunio yr app bach mwy mewn ffordd. Yn lle just sbio ar yr code, da ni'n gallu rwan sbio ar lle da ni'n rhoi pethau, a da ni'n gallu symud pethau o gwmpas o fewn yr app. Felly, be mae'n gofyn iddyn ni wneud ydy, add a second button to the screen that says write when an ID, with an ID of write button. So bellach, beth sydd ganddo ni ydy un button sydd efo ID o left button, ond da ni isio ychwanegu bwtom newydd sydd yn dweud right button. A da ni angen wedyn rhaglennu hwnna i gael testyn penodol, newid lliw y cefndir a newid y font size ac yn y blaen trwy defnyddio code. Felly, be da ni'n neud yn fama ydy, da ni'n ddwad ar rhaglennu at y design. So, da ni'n gallu dylunio a rhaglennu yn yr un lle. Felly, beth sydd ganddo ni ar y funud, fel dwi'n dweud, ydy un bwtom, left button, da ni angen ychwanegu un newydd. A mae'r design toolbox yma efo llawer iawn o bethau gwahanol gallwn ni defnyddio mwyn ddylunio ar app bach mwy. So dwi am ychwanegu button newydd, sef hwn. A fel ydych chi'n gallu gweld ar y funud, mae'n dweud height a width mewn pixels, sef 80 by 30 pixels. Mae yna position, mae yna text colour, mae yna fonts ac yn y blaen. A mae bosib iddyn ni newid y pethau yma yn fama, neu trwy rhaglennu. Ond os ydych chi'n ddylunio'r app, efallai fydd o'n haws newid properties gwahanol trwy defnyddio yr workspace, fel maen nhw'n galw fo, yn lle gorfod newid popeth yn rhaglennu. Ond mae yna hollol fyny iddo chi. Oherwydd mae amser yn erbyn ni heddiw, na i newid ambell beth trwy'r workspace yma, ond fydd o'n bosib hefyd i chi newid pethau o fewn yr rhaglennu hefyd. Felly, dwi am newid y bwtom yma, so dwi am roi o yn erbyn yr un chwith, fel bod o yn yr un man. Ac os da ni'n clicio ar left button, beth sydd yn gallu digwydd ydy, fel da chi'n gallu gweld, mae'r nodweddion y bwtom sydd ar y chwith yn ddwad i fyny yn y rhestr yn fama. A os fysach chi isio uniformity mewn ffordd, lle da chi isio popeth edrych yr un peth, gellwch chi gopio'r priodweddau sydd yn bodoli i'r left button a copio nhw drosodd i'r right button. So fel da chi'n gallu gweld, mae yna width o 145 pixels a height o 70 pixels. Felly, os dwi'n newid hwnna i fod yr un peth yn fama, 70, dwi'n meddwl oedd o, so 70.
fel ydych chi'n gweld, mae o bellach yr un seis, sydd yn golygu mae yna mwy o uniformity, mae'n mwy gyson o ran sut mae'n edrych. Na i just symud o fyny dipyn bach fel bod o yn erbyn ochr yr app. A da ni'n gallu hefyd newid priodweddion eraill fel newid lliw y testun, newid lliw maint y ffont ac yn y blaen. Eto, os da chi eisiau iddo fo edrych yn bach mwy uniform yn gyson, mae bosib i chi just copio beth sydd ar yr left button, ond dwi am just wneud o... so dyma enghraifft actually o'r colour wheel o'n i'n sôn am gyna, lle mae'n bosib iddo chi gweld yr hex code oeddwn ni'n trafod gyna, neu dwi'n gobeithio, yr RGB code. So trwy dragio yr llygoden o gwmpas yn fama, mae'n bosib gweld bod y rhif yna'n symud fel dwi'n symud y llygoden o gwmpas yr lliwiau gwahanol. A be mae hynna'n golygu ydy, be mae hynna'n profi ydy bod gan bob un lliw cod penodol sydd yn gysylltiedig arno. A dyna beth sydd yn digwydd yn fanna. Lle mae gan popeth liw penodol iddyn ni allu ddewis. So dwi am ddewis... Dwi'n hoffi gwyrdd, felly dwi am ddewis lliw bach mwy wyrdd. So dyna ni. A eto dwi am just newid y ffont i fod yn debyg hefyd. So dwi am ddewis ffont 30. A dwi am ddeud bod mae'r testun yn ddeud right. Fel bod o eto yn uniform a mae popeth yn gyson rhwng y ddau beth. Felly, hwn di'r design mode, ac eto, beth sydd yn digwydd yn design mode ydy, mae'n just rhoi bach mwy o ryddid i chi allu newid sut mae pethau yn edrych o fewn yr app. A fel o'n i'n dweud ar dechrau'r sesiwn, be da ni am creu erbyn diwedd heddiw yma ydy rhyw fath o template gallwch chi ddilyn, lle mae'n bosib i chi ychwanegu mwy i'r app yma mwyn creu stori, adventure stori eich hun. Dwi am hefyd just newid yr ID button i fod yn rhywbeth mwy relevant i be mae'n gwneud. Felly dwi am galw hwn yn right button. So bellach, mae'n bosib iddyn ni gweld bod mae yna enw... Mae hyn yn rhywbeth arall sydd yn bwysig mewn rhaglennu hefyd ydy, mae rhaid iddo chi sicrhau bod yr enwau da chi'n rhoi i pethau, mae o'n rhywbeth sydd yn gysylltiedig â beth mae'n gwneud. Fel yna pan ydych chi'n rhaglennu, mae'n gwneud yr cod yn bach mwy readable mewn ffordd, oherwydd da chi'n gallu gweld reit, mae hwn yn gysylltiedig â'r right button. Ond os da ni'n rhoi enw hollol random i'r button, bydd o'n anodd iawn dilyn yn union pa rhan o'r app sydd yn newid, neu pa rhan o'r app da ni'n rhaglennu mewn man penodol. Felly, rwan, da ni wedi newid priodweddau yr bwtwm yma, so da ni'n gallu gweld bod popeth yn edrych yn wych, ond dio dal ddim yn neud unrhyw beth pan da ni'n clicio arno. Felly, da ni'n symud ymlaen yn sydyn, mae'n bosib rwan iddyn ni greu sgrin newydd sydd am fod be mae'r app am symud i pan da ni'n clicio ar yr bwtwm right yma. Felly, da ni am creu sgrin newydd, ac os dwi'n clicio ar y drop-down yma, mae'n bosib gweld bod mae yna yn barod left screen. So os dwi'n clicio run a pwyso left, beth sydd yn digwydd ydy, mae'n dweud you went left. Ond, os dwi'n pwyso reset, run a clicio right, wrth gwrs os yna'n byd yn digwydd. Felly, be da ni angen gwneud ydy adio sgrin newydd, a mae bosib gwneud hyn trwy dragio sgrin o fama, neu mynd i new screen, a da ni'n gallu newid priodweddion y sgrin yma. Felly eto, da ni angen newid yr ID, so fod o eto yn gysylltiedig â beth sydd am digwydd. So dwi am ddeud right screen, fel bod o'n gysylltiedig â beth sydd yn digwydd pan da ni'n symud i'r sgrin yma. A da ni hefyd angen ychwanegu label fel bod da ni'n gwybod bod, mewn ffordd bod o'n profi bod mae'r bwtwm ei hun yn gweithio. So ar y left screen, da ni'n gallu gweld bod maen nhw wedi ychwanegu label yn barod iddyn ni o'r enw, mae'n jyst yn dweud you went left. Da ni am ychwanegu rhywbeth debyg i'r right screen,
fel bod o'n bosib iddyn ni weld o sicrhau bod yr app yn gweithio. So dwi am ychwanegu label. Mae'n reit fach ar y funud, so na i wneud o bach mwy. Mae hefyd groeso wrth gwrs i chi cymryd priodweddion yr label left screen os da chi isio, ond eto mae'n hollol fyny iddo chi. Dwi am newid y testyn, jyst i ddeud you went right. Na ni. A hefyd eto, efallai na i newid lliw y testyn, na ni newid lliw y testyn i fod yn goch. Newid y cefndir, eto mae'n fyny iddo chi, pa liw, na ni'n mynd am rhyw fath o lliw, am ryw reswm, job di newid i fod yn las, ond mae fod i newid i fod yn las, dwi'n gwybod beth sy'n mynd ymlaen o fanna. Ond eto mae'n bosib os da chi eisiau newid lliw y testyn, na i cynyddu'n maint y ffont hefyd, fel bod o'n, na ni. OK. So beth sydd wedi digwydd ydy, mae'r opacity wedi cael ei newid. So dyna be mae'r lliw A ma'n golygu ar diwedd yr RGB. Os mae'n dweud RGBA, yr A yw pa mor see-through mewn ffordd, pa mor opaque ydy'r gwrthrych. Felly os dwi'n symud hwn i lawr, fel ydych chi'n gallu gweld, ydy mae'n newid yr opacity fod yn bach mwy invisible, neu yn fwy dominant mewn ffordd. Felly dyna beth sydd yn digwydd yn fanna. So dyna pam doedd na'm lliw, mwy o debugging iddyn ni wneud. Eto, mae groeso chi newid y priodweddau yma i gyd i siwtio be fysa chi yn hoffi'r app allu gwneud. Dwi jyst am gadael o fel yma am rwan, fel bod da ni'n gallu cwblhau yr app i sicrhau bod yn gweithio, ond eto mae groeso chi newid hwn i fod yn be bynnag da chi isio. Ond dyna ni. So da ni efo left screen, sydd yn dweud you went left. Da ni efo right screen, sydd yn dweud you went right. Da ni efo start screen, sef hwn. A hefyd bwtom, ond eto, dydy'r button yma dal ddim yn gwneud unrhyw beth o gwbl. Ond da chi'n clicio right button, does na'm byd yn digwydd. Felly, da ni angen gwneud bach mwy o rhaglennu rwan, mwyn iddyn ni allu rhaglennu yr right button ma i wneud rhywbeth penodol. So ar y funud, fel da chi'n gallu gweld ydy, mae yna function sydd yn dweud left button, click, go to set the screen to be the left screen, a play sound, well, just default sound. Ond wrth gwrs, be da ni eisiau gwneud ydy, da ni eisiau ychwanegu bach o code sydd yn dweud, reit, pam da chi'n clicio ar right button, da ni'n symud i'r right screen. So eto, da ni am defnyddio yr on event block yma. A wrth gwrs tro yma, da ni eisiau'r ID i fod yn right button, sef y peth nath ni paratoi'n gynt, sef hwn. Ac os da chi'n anghofio beth yw enw o button, mae bosib wrth gwrs i chi jyst mynd hofran o uwch ben yr gwrthrych a wneud fel dweud right button neu left button ac yn y blaen. Eto, click yw'r event sydd yn digwydd. A da ni angen newid y sgrin i fod yn right screen. Felly eto, set screen. A wneud yr app ddeud wrthyn ni, gofyn wrthyn ni pa sgrin da ni eisiau newid i. So wrth gwrs, y right screen da ni eisiau symud at. A hefyd mae groeso chi hefyd chwarae sound os da chi eisiau. Mae yna hollol fyny iddo chi os da chi eisiau yna ddigwydd. Mae groeso chi gwneud hynny hefyd. Ond wrth gwrs, ar y funud, dwi jyst am sicrhau bod yr app ei hun yn gweithio. So os dwi'n pwyso run, right, mae newid i you went right. Pwyso reset, run, left, you went left. A dyna beth sydd yn digwydd pan da ni'n clicio ar yr bwtymau gwahanol. A da ni wedi rhaglennu rhain i gwneud hynny. A mae'n edrych yn debyg iawn hefyd gyda'r testyn ei hun. Ond eto, da chi'n teipio yn lle defnyddio'r blociau gwahanol. Felly, ar hynny, os dwi bellach yn pwyso finish, eto mae yna fideos lle mae'r fideo yma yn reit diddorol os da chi'n paratoi rhywbeth a fysa chi'n licio rhannu yr app yna hefo
lot o bobl gwahanol fel rhyw fath o cymuned ar-lein, mae'r fideo yna yn esbonio iddo chi sut i gwblhau hynny. Ond, os dwi bellach yn symud ymlaen i'r darn ola yma, be mae'n dweud ydy, da ni bellach efo templates gallwn ni defnyddio i creu app ein hunan. A fel mae'n rhoi ychydig o syniadau chi'n fama, choose your own adventure, greeting card, personality quiz ac yn y blaen. Mae yna llawer iawn o bethau gallwch chi baratoi, ond be da chi rwan hefo ydy rhyw fath o template gallwch chi defnyddio, lle gyda blociau, a fel ych chi'n gweld, mae yna lot o blociau newydd yma rwan hefyd ar gael, so mae groeso chi edrych ar heina, ond hefyd mae yna code, blocks gwahanol, a mae yna design menus gwahanol hefyd i chi allu cymryd yr app yma da chi wedi paratoi a creu rhywbeth bach mwy. Eto mae rhain wedi cael eu paratoi trwy code.org, nhw sydd wedi paratoi yr gweithdy yma mewn ffordd. A maen nhw hefyd, wrth gwrs, wedi paratoi yr tutorial yma ar App Lab hefyd. A mae'n app hynod o diddorol, ond mae'n gwefan hynod o diddorol. Maen nhw efo llawer iawn o tutorials gwahanol, mewn llawer iawn o bethau gwahanol. Felly, os mae ganddoch chi diddordeb ar ôl i chi gwblhau eich app, sbïo ar tutorials rhaglennu gwahanol. Mae groeso chi gwneud hynny hefyd. Maen nhw gyd ar gwefan code.org. Ond beth sydd ganddoch chi rwan ydy template gallwch chi ehangu arno a greu unrhyw beth da chi isio trwy App Lab. Felly dwi'n meddwl da ni bellach di cyrraedd, da ni jyst di cyrraedd da ni jyst dipyn bach drosodd ar amser, ond mae'n iawn. Cyn iddyn ni gwblhau, os mae yna rhywun yn gwylio am fyw ar y funud, os gan rhywun unrhyw gwestiwn sydd nhw yn hoffi gofyn, os mae yna unrhyw un yn gwylio am fyw, dwi'n hapus i ofyn unrhyw gwestiynau. Ateb hyd yn oed unrhyw gwestiynau. Diolch, Daniel. Mae gennym ni chydig ar y Zoom a mae yna rei ar Facebook hefyd sy'n dwi'n meddwl, hanner munud tu ôl i ni oherwydd y fideo Facebook. So, os ydych chi'n gwestiynau, croeso i chi rhannu nhw. Ac hefyd, os ydych chi'n gwylio hwn yn ôl, croeso chi ofyn cwestiwn ar Facebook hefyd, a fydden ni'n neidio ar ateb chi hyd yn oed yn y dyddiau i ddod. Ar hyn o bryd, os yna efo cwestiwn dwi'n meddwl. OK. Wel, na fo, diolch yn fawr iawn felly, Daniel, am hwnna, roedd hwnna'n ddifyr iawn. Dwi'n un sy'n erioed wedi'r rhaglennu o blaen, ac o'n i'n gallu dilyn hwnna, so mae hynna'n dweud rhywbeth, ond faint o syml dio. A mae'r sgiliau ti wedi bod yn rhannu heddiw, yn sgiliau mae lot o tenantiaid M-SParc yn ei ddefnyddio pob dydd wrth nhw greu wefan neu creu apps, a wrth gwrs creu technocamps newydd, so maen nhw'n sgiliau sy'n gosod rhywun i fyny am swyddi dyfodol hefyd, so help fawr cael chdi yma i ddysgu hyn am ni heddiw. So diolch yn fawr iawn i Technocamps am hynny. Diolch i bawb am wylio, bod chi'n gwylio'n fyw neu os ydych chi'n gwylio hwn yn ôl. Cofiwch hefyd i fynd i'n gwefan ni i edrych ar Clwb Sparci a gweld beth sgynna ni'n dod fyny. Mae yna lot mwy o bethau difyr i ddod i chi ddysgu mewn ffordd hwyl a gwahanol tu allan i'r ysgol. Diolch Daniel eto am roi'r amser i fyny a gobeithio nawn ni weld chdi mewn sesiwn un fuan. Diolch yn fawr. Diolch. Hwyl.